Thaij ib txoj paj huam Valentine rau nej saib. Hnub no nej mus Valentine tag kuv tsis mus ces kuv nyob tsev saib qaib saib os hauv kuv lub pas liaj no xwb ces kuv los hais ib txoj paj huam Valentine na. Kuv lub npe hu Zoov Txoov Ham, kuv yuav tham lub Valentine raws koj hais ho yog li cas. Kuv xav mas neeg txhais caj npab yog laj kab thaum kev txij nkawm, rub los khawm thiab rub los puag, thiaj tsis ua teeb meem rau yus. Muaj qee tus coj li npua laib, nws tuaj saib pom laj kab puas ces nws xuas noj tej qhauv txeej. Npua laib keej thiab heev kawg nkaus, noj tsis txaus, noj tshom noj kaws, noj tshom noj kaws txog thaum kawg lub dab ntxeev npho. Tsa taw hlo nram cev kaum vaj, koj ceev faj tsam zoo li no. Ho tu nrho txoj kev txij nkawm tsis paub tawm rooj mus ua qhua, lub ntsej muag mas nyob ntshaus ntsho. Rov mus kho koj tus laj kab txiav ntoo txhab tas kom ruaj ruaj thiaj tsis muaj npua laib los tau los nkag rau hauv koj lub nkuaj, thiaj tsis muaj teeb meem rau koj lub neej os mog. Es kuv muab tham li no leej twg ho muab saib es yog thiab yuam no los, qhov yog no los yuav, qhov tsis yog no los tso pov tseg tab. Ua tsaug rau tus pab teb rau nram qab tias qhov twg yog no los pab qhia, qhov twg tsis yog no los pab qhia kom kuv ho paub hais mus ntxiv lawm yav tom ntej thiab. Ua tsaug, es peb sib ntsib dua nawb.